Moldova devleti hükümet oturuşu süresindä üürenmäk hem aaraştırmak ministrusu Dan Perçu nışannadı, ani en büük stipendiyalar üüredici hem mediţina zanaatına üürenän studentlerä ödenecekler. 3565 ley üçüncü kategoriya için, 3900 ley ikinci kategoriya için hem 4565 ley birinci kategoriya için. Și acum, în ajunul admiterii din 2026, venim cu noutăți bune pentru tineri. Eni üürenmäk yılına karşı gençlerimizä gözäl haberimiz var. Stipendiyalar 40 proţentä zeedeleneceklär. Üüredicilik hem mediţina zanaatlarına üürenmää gidän ya da şansora üürenän studentlär 4565 leyädän stipendiya kabletsinnär yakışaceklar. Sau își fac studiile la științele educației și la medicină, bursele pentru ei vor ajunge la 4565 de lei pe lună. STEM zanaatlarında bücetä üürenän studentlerin stipendiyaları üzdä 50-yä zeedeleneceklär. 2250 leyädän ilk kategoriya için, 2435 ikinci kategoriya için hem 2855 birinci kategoriya için, nışannadı ministru. De studenții care își fac studii. Arhitektura, injenerlik, fizika, himiya, biologiya, IT uuru hem başka zanaatlarda üürenän studentlerin stipendiyaları 2855 leyädän kalkaceklar. 155 de lei. Dan Perçu nışannadı, ani stipendiya kabletmesi için üürenmäk notaları taa üüsek lääzım olacek olsunnar. Eni üürenmäk yılından stipendiyayı kabletmää deyni nota en azdan 7 lääzım olsun. Media minim. Orta üürenmäk notası 7-yädän kalkacek. İlk uurda stipendiyayı kabletmää deyni student 8,5 notaya üürensin lääzım. Proektin avtorların bakışlarına görä, bu diişilmeklär vereceklär kolaylık studentlerin finans desteklerini var olan ekonomika durumuna yaklaştırmaa, verecek kolaylık lääzımnı zanaatların prestijini kaldırmaa hem üürenmäk proţesin kalitesini taa üüsää kaldırmaa. Alöna Terzi, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.